얘라니 수아님이니까. Halo teman-teman Storynema, udah boker? Seperti biasa buat kalian yang baru gabung di sini, selamat karena kalian hidup. Buat para balsamer setia Storynema, sehat selalu ya permen. Oke, kali ini Nema bakal nyeritain alur dedek gemes requestan balsamer nih men. Judulnya Shining Sound. Dan karena di alur pasti isinya spoiler semua, jadi langsung tonton aja deh ya, daripada boros ludah. So gimana, udah siapin balsem? Oke lah, percuma nyerocos kalau kalian gak paham. Tarik nafas dalam-dalam dan bumper dulu. Nyeritain dikit dulu nih men, kalau ada seorang cowok SMA dengan keterbatasan pendengaran bernama Jo Hyun Sung. Tapi orang-orang gak bakal langsung tahu kalau Hyun Sung ini punya gangguan pendengaran. Soalnya sejak kecil ibunya udah ngajarin dia berkomunikasi dengan ngebaca bibir orang. Hyun Sung yang antusias banget sama olahraga bowling punya harapan buat mendiriin klub bowling buat sekolahnya. Sementara di tempat lain ada sebuah girl band yang cukup populer men. Personilnya itu loh, dedek gemes yang gemesin abis. Nama tuh girl band adalah Girl Star. Dan ada dua personilnya yang lumayan kondang, yaitu Lee Soo-ah dan Ellie. Suatu hari sepulang sekolah, Hyun Sung lagi jalan santuy bareng sahabatnya Yong Jun. Nah, karena kurang air, Yong Jun hampir aja nabrak poster Soo-ah yang ada di depan toko. Dia langsung histeris ngeliat tuh poster dedek gemes. Nah, pas lagi nikmat-nikmatnya mantengin poster Soo-ah, tiba-tiba seorang pencuri nyaut tuh poster men. Sebagai fans boy garis keras, Yong Jun langsung ngejar tuh maling bareng sama pemilik toko dan Hyun Sung. Dan tentu aja gagal, padahal udah sampai ngos-ngosan gitu. Tapi poster Soo-ah ditinggal sama si maling. Pemilik toko yang tahu kalau posternya robek ngasih tuh poster ke Yong Jun. Alhasil, ih, najis. Geser ke tempat lain. Soo-ah baru aja kelar ngisi acara di sebuah radio. Nah, di situ mereka ngomongin soal gosip tentang masalah internal di dalam Girl Star. Soo-ah sih sebenarnya nggak percaya sama tuh gosip. Tapi Om Gundul ngeyakinin kalau penulis artikel mereka nggak bakal nulis berita kalau nggak ada sumbernya. Soo-ah yang makin bingung akhirnya nanya, emang siapa yang udah nyebarin gosip kayak gitu? Si penyiar yang potongannya kayak polwan ngejawab kalau gosip itu pasti bener, soalnya Ellie yang pernah ngeluhin masalah itu di suatu acara. Malamnya, Girl Star sama manajernya lagi ngadain selamatan buat ngerayain suksesnya launching album mereka yang baru. Sang manajer nyampein kalau Soo-ah bakal mulai masuk sekolah. Ngedenger itu, Soo-ah yang udah tahu soal gosip Girl Star mutusin buat ninggalin asrama dan tinggal di rumah bibinya. Tapi sebagai seorang leader, Ellie nolak tuh sama keinginan Soo-ah. Soo-ah yang udah terlanjur jengkel akhirnya mutusin buat break sementara dari Girl Star dan fokus buat sekolah. Besoknya banyak orang berserakan di depan gedung tempat dedek Soo-ah tinggal men. Uniknya mereka semua pakai mantel warna pink. Gak lama Hyun Sung gak sengaja lewat dan ngeliat rame-rame di depan gedung. Hyun Sung yang ngefans sama Ellie penasaran kok fans Ellie pada ngumpul. Apa jangan-jangan di situ ada Ellie? Nggak diduga sama pecinta dangdut manapun, pas Soo-ah keluar, tiba-tiba dilempari telur tuh sama orang-orang yang ngaku fans Ellie tadi. Nah, pas lagi dilempari telur, Soo-ah sempat ngeliat cowok yang pakai seragam sama kayak dia dan ngebaca kalau namanya Hyun Sung. Manajer Girl Star dan Ellie yang datang ke tempat itu membubarkan orang-orang yang ngelemparin Soo-ah. Terus Ellie ngasih boneka Soo-ah yang kemarin ketinggalan di asrama. Tapi laki-laki Soo-ah yang udah terlanjur marah ngebuang tuh boneka. Soalnya dia ngira kalau orang-orang tadi itu suruhannya Ellie. Soo-ah yang baru aja nyampe di sekolah minta pak guru buat nempatin dia satu kelas sama Hyun Sung.
Suah beralasan kalau udah kenal Yunsung pas sekolah TK dulu. Disetujuin tuh sama Pak Guru. Nah, pas Suah jalan maju mundur cantik menuju kelasnya, para kampret yang ngeliat mendadak terpesona, terkelepek-kelepek sampai ter tuh men. Termasuk kalian, para semers. Suah yang masuk kelas langsung duduk di sebelah Yunsung. Suah ngira kalau Yunsung ini fansnya, tapi Yongjun nunjukin kalau Yunsung lebih ngefans sama Ellie. Ngerasa banyak suara-suara nggak penting kayak Nema, Suah akhirnya ngajak Yunsung kenalan, terus salam tempel tuh sama Yunsung. Seketika semua cowok kampret di kelas itu lemes men. Tangannya itu loh lembut banget. Yang gini ini nih bikin imun Nema jadi tambah strong. Saat pelajaran dimulai, Suah minta isi pensil ke Yunsung nih. Sambil gemeter gara-gara kurang gizi, Yunsung ngasih isi pensilnya ke Suah. Sepulang sekolah, Suah mengganti isi pensil yang dikasih Yunsung tadi. Bukan 1 biji men, tapi selusin. Mau dibuat cemilan kali ya. Suah juga berniat ngajak Yunsung ke kafe. Nah, pas lagi enak-enaknya ngobrol, Suah baru nyadar kalau tasnya ketinggalan di kelas. Malah papasan sama Yongjun dan temen-temennya. Karena lagi pada kumpul, Suah manggil Yunsung buat gabung bareng, tapi dicengin sama Yunsung. Pas Yongjun nyamperin Yunsung, cowok yang lain ngasih tahu ke Suah kalau Yunsung ada masalah di pendengarannya, atau lebih jelasnya tunarungu men. Pas ngambil tasnya di loker, Suah kayak masih penasaran tuh sama Yunsung. Dia akhirnya nanya ke Pak Guru soal kondisi Yunsung yang sebenarnya. Pak Guru ngasih tahu soal kondisi spesial Yunsung, tapi dia nambahin kalau Yunsung masih bisa paham perkataan orang lain karena dari kecil dia udah belajar membaca gerak bibir dari ibunya. Geser ke warung kopi. Ternyata Yunsung ditemenin sama Yongjun tuh men. Dan karena udah hampir waktunya kerja paruh waktu, Yunsung mau cabut tuh. Tapi Yongjun nyegah Yunsung dan nunggu bentar lagi sampai akhirnya Suah datang men. Karena Suah pingin jadi temen Yunsung, dia minjem HP Yunsung. Disimpen deh nomor dek Suah. Udah gitu wallpapernya diganti sama foto selfie si dedek gemes Suah lagi. Bioh, babi nguyuh. Ngimpi apa nih bocah semalam? Kelar ngafe, mereka pergi bareng ke tempat kerja Yunsung yang ternyata adalah tempat main bowling men. Emang dasar tangan gatel ya kan? Yongjun langsung nyamber bola bowling. Niatnya sih pingin mamerin skillnya ke Suah. Tapi nggak tega emang ngeliatnya men. Akhirnya Yongjun pulang karena abis dapet telepon dari emaknya. Sementara itu Yunsung tiba-tiba juga terpancing buat nunjukin skillnya ke dek Suah men. Nah kalau skillnya kayak gini kan dedek gemes jadi terpesona tuh. Dan karena bingung mau ngapain, dek Suah akhirnya ngebantu Yunsung melakukan tugasnya bersih-bersih bola bowling sambil curi-curi pandang men. Norak. Mentari bersinar terang. Nggak tahu kesambet apaan, si kampret Yunsung lagi ngelamunin dek Suah men. Sampai-sampai pas emaknya manggil, dia nggak tahu tuh. Lah kan emang nggak bisa denger ya. Akhirnya ditampol pakai permen deh tuh sama emaknya. Dan tahu kalau ada emaknya, ngobrol deh mereka. Yunsung cerita kalau dia sekarang lagi temenan sama Suah, member dari Girl Star Idol. Ngedengar cerita anaknya yang kelihatan sombong, emaknya kaget nggak percaya men. Sama Nema juga, kalau nggak film mana ada yang kayak gini. Suatu ketika sepulang sekolah, Suah pingin ngerjain tugas kelompok di rumah Yunsung. Di sini Suah berkenalan sama emak Yunsung. Habis itu emak Yunsung izin mau ke supermarket. Dan Suah sama Yunsung cuman berdua tuh di kamar. Ngelihat kesempatan, Suah akhirnya minta diambilin air men. Shit, kirain minta diapain gitu. Nah, pas Yunsung ngambilin air, Suah ngegeledah kamar Yunsung dengan harapan bisa nemuin barang bukti yang berhubungan sama Ellie. Soalnya, Suah ngira kalau Yunsung adalah salah satu dari fansnya Ellie yang tempo hari ngelemparin dia pakai telur. Tapi, habis diperiksa dengan sesama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya,
ternyata nggak nemu. Akhirnya Suah ngobrol bareng sama emaknya Yunsung. Di tengah obrolan itu, emak Yunsung bilang kalau salah satu kerabat dekatnya minta tolong buat ngebantu di acara aksi gotong royong di akhir pekan besok. Soalnya beliau ingin membuka yayasan sosial. Karena waktunya longgar, Suah menawarkan diri buat ikut membantu di acara itu, men. Nggak kerasa udah akhir pekan nih, men. Ternyata banyak juga orang yang bergotong royong dalam pembangunan yayasan itu. Suah juga ikut tuh. Dan sempet nggak sempet, mereka masih aja curi-curi pandang. Gairah muda. Saat istirahat, Suah sempat mengupload fotonya bareng Yunsung di medsos tuh. Dan pas cuman tinggal mereka berdua, Suah akhirnya nanya ke Yunsung soal kejadian tragedi telur mubazir tempo hari. Tapi karena Yunsung bener-bener nggak tahu soal kejadian itu, Suah malah jadi agak emosi tuh. Lagi dapet kali ya. Gak lama, manajer Suah datang. Dia nanyain soal cowok yang selfie sama Suah. Suah ngejawab kalau tuh cowok bukan siapa-siapa dia, cuman cowok dengan gangguan pendengaran doang. Yunsung yang bisa baca gerak bibir otomatis tahu betul percakapan Suah dan manajernya. Hati Yunsung getir dan kecewa tuh sama ucapan Suah, men. Mengetahui kalau anaknya dapat diskriminasi, emak Yunsung nyuruh Suah ngikut manajernya. Maksudnya sih ngusir secara halus. Pulang dari kerja bakti, Yunsung curhat ke emaknya soal teman munafik, men, yang bikin Cak Setu dan Cak Idin ikutan ilfil sama Suah. Tapi Nema tetap gemes sih. Soalnya emaknya bilang kalau sebenarnya Suah itu anaknya baik kok, cuman panik aja mungkin. Aduh, kalau lihat emaknya Yunsung jadi ingat emak di rumah deh. Kangen. Oke, lanjut. Sebuah malam bertabur bintang, asik. Suah disamperin seorang produser yang berniat mau ngerekrut dia dengan alasan kalau dia bakal lebih sukses kalau bersolo karir. Lompat ke sekolah, Suah lagi-lagi ngintil di belakang Yunsung. Yunsung agak murung ngelihat poster perekrutan klub bola bowlingnya sapi peminat, men. Ngelihat ekspresi Yunsung yang kecut kayak ketek Nema, Suah berinisiatif buat gabung dalam klub itu. Otomatis penggemar Suah auto berebut tuh pas tahu kalau idolanya ngedaftar. Begitu kegiatan dimulai, ternyata semua anggota baru kelihatan layu gitu, men. Kayak nggak ada masa depan gitu. Nah, pas giliran Suah, alah, sama aja. Ngeliat itu, Yunsung marah-marah, men. Soalnya mereka masuk klub bukan karena serius main bowling, tapi karena ada Suah di situ. Sambil kesel, Yunsung langsung cabut gitu aja. Suah ngejar Yunsung dan mereka berdua terlibat debat seru yang intinya mereka marahan, men. Terus Yunsung langsung ninggalin Suah tuh, men. Nah, pas lagi jalan sendirian, Yunsung ngeliat orang-orang yang dulu ngelemparin Suah pakai telur dan salah satunya lagi nelpon. Karena udah ngebaca gerak bibir orang yang telpon, ngikut deh Yunsung dari belakang. Ternyata nih, men, mereka nyamperin Suah buat ngelemparin telur lagi kayak kejadian sebelumnya. Ngeliat itu, Yunsung pun malamnya mereka berdua pulang bareng. Tapi pas di tengah jalan, Suah manggil taksi terus cabut ninggalin Yunsung. Ternyata Suah pergi nyariin Eli, men. Di situ Suah bilang kalau ini adalah akhir dari Girlstar. Ngedenger itu, Eli cuma bisa pasrah tanpa berkata-kata, men. Soalnya misalkan Eli ngejelasin juga, Suah nggak bakalan percaya sama dia. Sementara di lain tempat, Yunsung tiba-tiba keinget lokasi yang diobrolin sama si pelempar telur. Dia segera ke tempat itu. Dan ternyata ada produser yang mau ngerekrut Suah sedang membuat kesepakatan sama si pelempar telur tadi, men. Usut punya usut. Ternyata tuh produser ada hubungannya sama semua kejadian yang selama ini dialami Suah. Akhirnya Yunsung ngerekam pembicaraan mereka pakai ponselnya. Produser yang curiga sama gelagat Yunsung nyamperin tuh.
Dan karena tuh produser ngelihat kartu disabilitas kalau Yunsung gak bisa denger, akhirnya tuh produser santai dan pergi ninggalin dia. Gak pakai lama, Yunsung buru-buru ngirim hasil video rekaman percakapan tadi ke Yongjun biar bisa ditranslate pakai SMS. Dan bener aja men, produser tadi menyewa orang buat pura-pura ngaku jadi fansnya Ellie, terus nyuruh mereka ngelemparin Su'a pakai telur. Ternyata mereka juga tuh yang selama ini nyebarin gosip Girlstar ke publik. Produser itu emang pingin Girlstar bubar biar Su'a bisa gabung di perusahaannya. Gak lama, Su'a nyamperin Yunsung tuh men. Dia bilang kalau Girlstar udah bubar dan dia bakal masuk ke perusahaan ANC, yaitu perusahaan yang udah mengadu domba para anggota Girlstar. Dengan tenang, Yunsung ngasih pengertian ke Su'a secara baik-baik biar gak ninggalin Girlstar. Yunsung ngomong gitu bukan karena dia ngefans sama Ellie, tapi sebagai teman Su'a. Dia juga nyeritain semua kejadian yang udah dia rekam sebelumnya. Nggak denger itu, Su'a tersentuh men. Dan akhirnya dia mau ngedenger semua nasihat Yunsung untuk lebih percaya sama anggota Girlstar, bukan gosipan orang. Nah, Girlstar gak jadi bubar nih men, dan malah bikin lagu baru lagi. Kebetulan Yunsung sama temen-temennya pergi nonton konser Girlstar nih. Di sana Yunsung dapat perhatian spesial tuh dari Girlstar. Soalnya udah ngebantu Girlstar nggak jadi bubar. Bahkan lagu yang barusan dibawain pas konser didedikasikan buat Yunsung tuh, yang diberi judul Shining Sound. Ternyata cuman gitu doang ceritanya. Buat para balsemer, tetap jaga kondisi dan pikiran ya men, biar kalian selalu sehat kalau nonton Story Newa. Oke, seperti biasa buat para jomblo, segera temukan jodohmu karena daging yang terbelah rasanya lebih nikmat daripada telapak tanganmu. Dan kalau ada yang request film untuk diulas, bisa kalian tulis di komentar ya. Bye.